Tere, hea ja mõtlev Nõmme raadio kuulaja! Minu nimi on Kertu Luisk ja te kuulate saadet Vabaduse hääl, järjekorra numbriga 40. Nagu eelmises saates lubatud sai, jagan teiega 77. Maailma Terviseassambleel toimunut, õigemini kokkuvõtet, mis seal siis otsustati. Kompaktselt oli olulisima kokkuvõtnud portaal Objektiiv, mille 3. juuni artiklit teiega jagan. Maailma Terviseorganisatsiooni kõrgem võimu organ Maailma Terviseassamblee kinnitas 1. juunil laia ulatuslikud ja otsustavad maailma tervisejuhiste muudatused. Maailma Terviseorganisatsioon ehk WHO annab teada, et organisatsiooni kõrgem võimu organ Maailma Terviseassamblee leppis kokku pandeemia lepingu vastuvõtmises hiljemalt 2025. aasta Terviseassambleel. Võimalusel tehakse asja ära juba käesoleval aastal, milleks kutsutakse kokku erakorraline WHA ehk Maailma Terviseassamblee istung. Mõned päevad enne WHA-d arvasid asjasse puutuvad inimesed, et pandeemia lepingu kooskõlastamisega läheb aega 2 aastat. 2005. aastast kehtinud rahvusvaheliste tervise eeskirjade ehk International Health Regulations, lühendiga IHR, uuendusest leiab muuhulgas uue pandeemia hädaolukorra määratluse. Pandeemia hädaolukorra tingib nakkav haigus, mis levib või ähvardab levida laiaulatuslikult üle maailma, ületab või ähvardab ületada riikide tervisesüsteemide võimekust sellele vastata, põhjustab või ähvardab põhjustada olulisi majanduslikke ühiskondlikke katkestusi ning nõuab kiiret, õiglast ja laiaulatuslikku rahvusvaheliselt kooskõlastatud kogu valitsussektorit ning tervet ühiskonda haarvaid lähenemisi. Meditsiinitooteid ja raha soovitakse hakata riikide vahel jagama õiglasemalt. Luuakse riikide osapoolte komitee ehk States Parties Committee, mis hakkab välja mõtlema uute tervisejuhiste tõhusaid jõustamise võtteid. Kõikidesse WHO liikmesriikidesse luuakse riiklikud tervisejuhiste võimuorganid, mis hakkavad tervisejuhiste jõustamist kooskõlastama. Ameerika Ühendriikide juristi Reggie Littlejohni sõnul tähendab osapoolte komitee sarnase organi loomine WHO-le riikide poolt allkirjastatud tühja veksli andmist, millele see võib peale kirjutada, mida heaks arvab. WHO liikmesriikides hakatakse suure tõenäosusega ühe tervise ehk One Health ettekäändel kehtestama ülaltotalitaarset süsteemi, mille üksikasjad mõeldakse välja WHO läbipaistmatutes telgitagustes. Samal päeval ilmus Objektiivis veel teine COVID-i teemal oluline artikkel. Ameerika Ühendriikide COVID-i tsaar Anthony Fauci rääkis käesoleva aasta alguses USA Kongressi COVID-i komisjoni juristile, mida, miks ja kuidas ta suunas välja mõeldistega riigi COVID-i poliitikat. Fauci oli COVID-i ajal Ameerika Ühendriikide riikliku allergia- ja nahkushaiguste instituudi direktor ning ta määrati juhtima riikliku koronaviiruse tõrjumise programmi, vahendab Daily Mail. Fauci tunnistas, et 2 meetri eraldumise reegel kuidagi ilmus kuskilt välja ja ta ei mäleta, millisel viisil täpsemalt see juhtus. Ta kinnitas, et teaduslikult sellist nõudmist ei olnud võimalik põhjendada. Antud reegel põhjustas depressiooni, üldist ängi, akuutset rõhutust ja painevaid mõtteid, leitakse riikliku terviseinstituudi uuringus. Samamoodi ei mäletanud ta, kas mõni teadusuuring õigustas koolide sulgemisi ja õpilaste maski kandmise kohustust. Viimane mõjus laste kirjaoskusele ja õppimisele väga negatiivselt. Fauci vastas COVID-i komisjoni juristi küsimusele, ma ei mäleta, 145 korral. Samuti tunnistas, et COVID-i piirangud ei aidanud aeglustada viiruse levikut. Ameerika Ühendriikide riikliku allergia- ja nakkushaiguste instituudi endine direktor avaldas arvamust, et COVID sai alguse Hiina rahva vabariigi Wuhani viroloogia instituudi laborist. On võimalik, ehk siis ta vastas, et see on võimalik, et see sai sealt alguse. COVID ajal peeti sellist mõtet üheks hullemaks vandenõuteooriaks. Väljendite Hiina viirus või kung flu, sõnamäng flu tähendab inglise keeles grippi, kasutamine oli üks president Donald Trumpi hullematest toonastest väidetavatest vigadest, mis osutasid tema rassistlikule olemusele. Fauci tunnistas, et ta ei süvenenud tema allkirjaga jagatud teadusraha eralduste sisusse ja nii said miljoneid dollareid Ameerika Ühendriikide maksumaksjate raha projektid, mille toel korraldati Wuhani Viroloogia Instituudis koronaviiruse võimendamise uuringuid. Fauci näide kinnitab, kui ebaprofessionaalne, süüdimatu, lausa paha tahtlik oli nende sulide tegevus COVID-i aegu ja nüüd nõuavad
õigemini võtavad jõuga need samad sulid uuesti võimaluse olla otsustavatel positsioonidel. Huvitav, mis korrale on sellised jõuvõtted kohased? Vabale ja demokraatlikule? Kindlasti mitte. Mitu protsenti maailma rahvastikust saab aru, et need ilusate loosungite ja lubadustega organisatsioonid on meie vaenlased, vastased, oht meie vabadusele, tervisele, eludele. Ja kuna nad ei saaks oma agendat ajada kohalike nupukesteta, saame me hetkel toimuva valimisralli raames näha ka lokaalselt kõik võimalike võimsaid, kauneid loosungeid, lubadusi inimestelt, kes ka ise hakkaksid lojaalselt nende surmakultuuri viljelevate organisatsioonide suuniseid täitma. Ja kas need on ikka suunised, soovitused? Kas peaminister Kaja Kallas sai Bilderbergi kohtumiselt suuniseid soovitusi või oli tegemist käskudega? Õnneks peavoolus natuke jää sulab, tunnistati AstraZeneca ohtlikkust ja müügilt eemaldamist. Avaldati lugu meie oma 3000 meetri takistusjooksu rekordiomaniku Kaur Kivistiku karjääri lõpetamisest, kus kirjutati. Teine löök tuli 2021. aastal, kui Kivistiku väitel tekkisid tal koronavaktsiinist karmid kõrvalmõjud. Kas head kuulejad olete ka märganud, et viimastel aastatel on palju 30. ja 40. meessportlasi manalateed läinud? Vaktsiinita ju võistelda ei saanud seal hullul perioodil. Novak Djokovic keeldus ja mis meediapeksu tema sai, ei olnud nõus seda süsti tegema. Aga tundus, et oli selline kohustus, ilma lihtsalt pole võimalik. Kas leidus veel selliseid julgeid keeldujaid? Kindlasti leidus, aga nemad ilmselt vaikides lihtsalt ostsid endale need passid. Aga enamus, suur enamus, läksid päris süstiteed. Kes suurid, kes said raskeid tervisekahjustusi, aga kes oleksid pidanud neid selles otsuses teavitama võimalikest kõrvalmõjudest ohtudest? Mina arvan, et süstide manustajad, arstid, meditsiinitöötajad. Kahjuks on agenda olnud viimastel aastatel tähtsam kui arsti vanne. Ja nii on saamas ka näiteks eutanaasiast uus normaalsus. Jagan rahvuslikust teatajast leitud statistikat. Hollandis registreeriti 107,100 surma, neist 8,720 leidsid aset eutanaasia läbi, enam kui 5%. Eelneval aastal oli see protsent isegi kõrgem, 13,7. Kanadas moodustas 2021. aastal abistatud suremine 3,3% kõigist riigi surmajuhtumitest. Ehk 10,064 eutanaasia juhtumit, 34% rohkem kui eelneval aastal. Kanada uuendatud seaduste järgi saab eutaneerida ka sülelapsi. Artikli juures oli fotoarstist, kes naeratades hoidis käes beebit, kelle saatus oli saada osaks sellest mõrvastatistikast. Süda läks pahaks. Nii abitu olend naeratava mõrtsuka kätel ja veel naisterahva. Eriti õõvasta oli hiljaaegu sotsiaalmeedias levima hakanud uudis. Ma soovitan teil vaadata kas Anneli Rõigase seinale või minu Facebooki seinale Kertu Luisk, kus on jah, paar näidet, kuidas koheltakse meie haiglates väikseid lapsi ja kuidas toimuvad kinnimätsimised. Ja noh, muidugi Anneli Rõigase puhul tal on ka isiklik lugu, kuidas ta oma poeg, noor mees, tapeti Eesti haiglasüsteemi poolt. Aga lood natsi Saksamaast, oi-oi kui koledad, on see ajalugu ikka üks kole-kole asi. Aga et ajalugu võiks korduda ja juba meie eluajal, meie endi ümber olevate inimeste läbi, tundub kuidagi liiga raske uskuda. Ja meenub lause, täitsin vaid käsku. See ei vabasta vastutusest. Propaganda masinavärk võib küll kõik näiliselt puhtaks pesta, arstidest pintsaklipslas pättideni, aga vastutus jääb ikka kanda. Timo Kalaus jagas hiljuti huvitavat lugu, kuidas üks mees oli hiie paigale liiga teinud ja ülbust oli veel ülegi, kui meediale selle kohta intervjuud andis. Ei läinud kaua aega mööda, kui ta eluküünal kustus. Pühapaigad on pühad ja see ei tähenda seda, et need on lihtsalt nunnud paigad, mida puutuda ei või. Nendel paikadel on oma vägi ja mõju. Oleme ümbritsetud inimestest, kes teavad, et kui nad käsku ei täida, on oht kaotada töö,
laenud liisingud jääksid teenindamata. Uue töökoha saamine võidakse ka ära nullida. Olen meie oma linnakeses olnud sellise ise hakanud eliidivõrgustiku tegevusele tunnistajaks. Kui räpased võivad olla meie kõige rafineeritumad, lihtsalt võigas. Sellistel hetkedel soovitan inimestel lihtsalt keskenduda ise endale. Kas mul on vaja selliste silmis olla keegi või ma olen keegi päriselt väärikate inimeste jaoks ja kas või ise enda jaoks? Hetkel on linnapilt ja meedia üle ujutatud nendest positsiooninäljastest tühipilkudest. Ja on erandeid, mõned neist tunduvad, et on täitsa inimesed veel, aga neid on väga-väga üksikud. Milleks kogu see trall, kui valituks osutute nimekirja on ilmselt juba paigas? Ei masina maaget kasutades. Milleks siis see trall? Ilmselt, et valimised näiksid usaldusväärsemad, usutavamad. Ilmselt, et reklaamibüroode läbi raha oma taskutesse pesta. Ilmselt egod. On ju vahva üleelu suurustes näha oma nägu iga nurga ja ekraani peal, nagu oleksid päriselt tähtis, otsustav, mingit mõju avaldav nina. Mulle väga meeldib Mike Kalamusa plaan. Kandideerimine kindla eesmärgiga meie e-valimiste fiaskole kriips peale tõmmata. Ainus realistlik valimislubadus. Üleskutse on, et inimesed annaksid talle oma e-hääle ja jäädvustaksid selle kuva tõmmisena või muul moel ning edastaksid meiliadressile valimised@eesti.com. Olukorras, kus nii palju on kaalul, tuleb iga õlekõrt kasutada. Ma kordan. Kasutage e-valimissüsteemi. Ja e-valimused pole usaldusväärsed. Isegi kui te paperkandjal hääletate, e-masin nii kui nii väntab tulemused nii nagu vaja. Aga antud juhul selleks, et e-valimistele tuli peale tõmmata, on vaja teha e-valimine, jäädvustada see valimine, kuvatõmmisena või pildistades arvuti ekraani näiteks, ning edastage see tõmmis või foto aadressile valimised@eesti.com. Mina tänan. Jah, see mäng ongi ebaaus. Aga see ei õigusta alla andmist. Meie vastas ongi väga alatud ja ma ei taha hakata siin loetlema, millistena ma neid inimesi ja organisatsioone MTÜ siin näen. Aga stiilineited on kahjuks varnast võtta. Näiteks kutsub Riigikaitseinvesteeringute keskus kõiki huvilisi esmaspäeval 10. juunil kell 18.00 Võru Kultuurimaja kannel, et tutvustada Nursipalu harjutusvälja laiendusega seotud valmivat mürauuringut. Pea 2 aastat on meile kärbseid pähe aetud, valetatud, seadusi rikutud nende poolt, kes peaksid kõige eeskujulikumad seaduse täitjad olema. Aga kui meie endast seisame, viitame nende sigadustele, oleme meie riiki vastased, need pahad. Või mis või kes on see riik, kes oma rahva ja maaga nii käitub või käituda laseb? See esmaspäeval tutvustatav mürauuring ei saa olla reaalsusega kooskõlas, sest muidu oleks laiendusplaanil kriips peal. Ehk siis rahvas kutsutakse kokku, et linnuke kirja saada, aga sisuliselt koheldakse meid jälle kui prügi, keda hea meelega eest koristataks, aga no päris nii toorelt ka ju ei saa. Tuleb peenemalt teha. Avalikult on selge, et tänasel valitsusel pole sihikul enam ainult ääremad, vaid terve Eesti, aga ometi näitavad prognoosid, ennustused, et valitsusparteid saavad suurepäraseid tulemusi Europarlamendi valimistelt. Kust kohast? Ainus loogiline vastus on, et e-valimiste elektrimolekulide abil. Stiilineide. MTÜ meie Nursipalu veebilehel nursipalu.org olevas artiklis on ülevaade ühe Reformierakonna kandidaadi Hanno Pevkuri saavutustest. Pealkirjaga pöörame tähelepanu avalikele valetamistele. Reformierakonna kaitseminister Hanno Pevkur kandideerib käimasolevatel Europarlamendi valimistel samaaegselt nii üksikkandidaadina kui Reformierakonna nimekirjas. Üksikkandidaadina astub ta üles näiteks Saue vallas. Kas Eesti valimisseadus lubab ja kas on normaalne esineda ühel kandidaadil samaaegselt 2 erinevas rollis? Või on siiski tegemist valimispettusega? Mida arvavad õiguskantsler ja Vabariigi valimiskomisjon ning kuidas kommenteerib asja Reformierakond? Rahva spekuleerib, et Pevkur loodab võtta enam kui 25 000 elanikuga Saue suurvallast suure häältesaagi ja sestap on ta välja mõelnud trikki ennast ebapopulaarsest Reformierakonnast näiliselt distantseerida ning tekitada segadust.
Karta on, et Lõuna-Eestis jääb Pevkuri häältesaak kasinaks, sest mees on ennast Nursipaluga kompromiteerinud. Inimestel on tema valed värskelt meeles. Näiteks Pevkur võrdles Nursipalu müra muruniidukiga. Tegelikult ei ole tänaseni kaitseministeerium väljastanud korduval küsimisel müra uuringut, mis pidi juba valmis olema oktoober 2023. Pevkur ütles, et Nursipalu on vaja teisele jalaväebrigaadile. Tänaseks on kaitseministeeriumi esindajad öelnud, et ehitatakse linnakud liitlastele, mitte väidetud ajutist vastuvõtuala. NATO baasi, mille laiendaminegi, on juba projekteerimisel. Planeeritud veevõtt on ehitatavas linnakus vähemalt 5000 sõdurile, mis on pea pool Võru linna elanikkonnast. Pevkur väitis, et koduomanikud saavad väärikad hüvitised. Tegelikult sõltub hüvitis ametnike suvast. Metsaärikatele on pakutud vahetusmaad Läänemere äärde. Mõjualas elavad inimesed on pandud kannatama ja tehtud sunnismaisteks. Laste tervis ei huvita ametnike. Sõmerpalu lasteaia kõrvale planeeritakse sõjatehnika laadimisala. Hanna Pevkuri valed avalikkusele. Esiteks, Pevkur väitis relvaseaduse muudatuste arutelu Riigikogu liikmetele. Soodla ja riigi eriplaneering alustati 2015. aasta Vabariigi valitsuses. Hetkel on meil Soodla eriplaneering kehtestamata. Isegi kui võtta need viimased muudatused, te mainisite siin 2-2,5 aastat, siis see on nii-öelda ideaalmaastikul, ideaaljuhul, kus mitte keegi ei vaidlusta, mitte ühtegi vaidlustust ei tule. Ja siis võiks teoreetiliselt selline ütleme, aasta, 2,5 on ülehinnatud pigem 3, aga see on juhul, kui mitte ühtegi vaidlustust ei tule. Selle protsessi puhul eeldada, et vaidlusi ei tule, võib-olla ei ole nagu päris õige. Tegelikult Soodla puhul ka me näeme, et riigi eriplaneering on kestnud 8 aastat ja me ei ole lõpus, eks? Ja seetõttu tegelikult julgeoleku pildist lähtuvalt on vältimatu seda teha. Faktikontroll. Vale. Soodla harjutusvälja eriplaneering algatati 12. mail 2022. Puudulik ilma eriplaneeringuta Nursipalu laiendamine on tekitanud olukorra, kus juba tänaseks on seoses Nursipaluga käimas 5 kohtuasja. Alates Pevkuri poolt tutvustatud Nursipalu laiendamise plaanist on möödas üle 1,5 aasta ja Nursipalu laiendamise korraldusega ei ole isegi uue harjutusvälja piirid paigas. Ei ole võimalik kiirkorras Nursipalu teha, sest on natura hindamise nõue, seadusetuse tõttu paljud küsitavusi ja ka seaduse rikkumisi. Vabariigi valitsuse korralduse kohaselt on tegelikult vaja Nursipalu laiendamiseks veel eraldi Vabariigi valitsuse otsust. Nursipalu laiendamise lõplikku otsust ei ole tehtud, nagu on jäetud mulje avalikkusele. Teiseks, Pevkur väitis avalikkusele, et Nursipalu on vaja eeskätt teisele jalaväebrigaadile. Faktikontroll? Vale! Tänaseks on kaitseministeeriumi esindajad öelnud. Kaitseministeeriumi esindaja ütlused kohtumisel kohalik omavalitsus esindajatega Võrus 11. märtsil 2024 andmete põhjal kaitseministeeriumi dokumendi registris, et ehitatakse linnakud liitlastele, mitte väidetud ajutist vastuvõtuala. NATO baasi, mille laiendaminegi on juba projekteerimisel. Planeeritud veevõtt on ehitatavas linnakus vähemalt 5000 sõdurile, mis on pea pool Võru linna elanikkonnast. Tänaseks on kaitseministeeriumi esindajad öelnud, et ehitatakse linnakud liitlastele, mitte väidetud ajutist vastuvõtuala. Kolmandaks, Hanno Pevkur vastas Riigikogus Uugruuse küsimusele, mis hakkab täpsemalt toimuma Nursipalu harjutusväljal. Aga ma ütlen, ma ei jõua kogu seda kasutuseeskirja siin ette lugeda, nii et soovitan kaitseinvesteeringute keskuse kodulehelt see kenasti välja võtta Nursipalu harjutusvälja kasutuseeskiri 64 lehekülge. Faktikontroll? Vale! Ei kaitseinvesteeringud.ee, kaitseministeerium.ee ega mil.ee ei olnud 28. mail 2023 arutelu toimuse ajal. Ei olnud seal võimalik leida Nursipalu. Olemasoleva circa 3100 hektari harjutusvälja kasutuseeskirja. Laiendatava Nursipalu harjutusvälja kasutuseeskirja ei ole samuti olemas. Neljandaks. Hanno Pevkuri vastuseks Riigikogus Liina Kersna küsimusele müra kohta. Kui naabrimees niidab muru, siis tegelikult see mürareostus, mis sulle hoovi tuleb, on pidev ja pikem ja vaatad suurem. Aga see näiteks miinipildujast lastud miin tekitab ühekordse müraefekti ja see tõttu tegelikult need müramõõtmised, mis on tegelikult hästi palju seotud ka tõesti sellega, et kas me mõõdame müra keskmist või seda ühekordset piiki,
Kui võtta keskmine, siis keskmine on tegelikult ka Nursipalu ümbruses väga madal, aga tuleb arvestada, et need 25 päeva aastas, kus tehakse nagu suurekaliibrilist laskmist, samuti väitis Pevkur riigikogu liikmetele, seal hulgas kanti istungid tavalikult üle, ehk tegelikult suvine periood on väljas, samamoodi nädalavahetused sisuliselt väljas. Faktikontroll? Vale! Müra rohkeid laskeharjutusi tehakse juba praegu rohkem kui 25 päeval aastas. Tegelikult oli kõrge müraga päevi nii 2022 kui 2023 aastal mitu korda rohkem. Väide, et suvel laskeharjutusi ei tehta, on vale. Tehakse ka suvel, seal hulgas kõrge müraga laskeharjutusi. Info on nähtav väljaku kasutamise graafikutest. Müra uuringut ei ole tänaseni avaldatud, kuigi kantseministeeriumi esindajad Võrus 6. oktoobril 2023 väitsid, et see saab valmis oktoober 2023 lõpuks. Müra uuringule telliti hoopis modelleerimine lepingud kantseministeeriumi dokumendiregistris. Kus juures seoses selle graafikuga, kus siis saab vaadata, mis päeval on uues koledam lärm ja millal väiksem lärm, see ei vasta ka tõele. Siin inimesed on jälginud, kuidas on väidetud, et on madal müratase ja tegelikult ei ole tegemist üldse madala müraga. Nii jätkan. Viiendaks, Pevkur riigikogu liikmetele. Senine praktika näitab seda, et harjutusväljade keskkonna seis üldiselt on paranenud ja kõik erinevad keskkonna hindamised või keskkonna hinnangute andmised, näiteks keskpolügoonil kinnitavad seda, et tegelikult keskkonna seis on paranenud nii liigi rohkuse poole pealt kui ka puhtalt looduskeskkonna vaatest ei ole seal kahju. Faktikontroll? Vale! Vastavalt riigikontrolli aruandele riigikogule 2. märtsi 2023 auditist. Loodusväärtuste kaitse ja raied kaitstavates metsades. Kas kaitstavatel aladel metsaraiudes jäävad kaitstavad loodusväärtused alles? Järeldatakse riigikontrolli hinnangul, et keskkonnaministeerium pole korraldanud kaitstavate metsade kaitset selliselt, et oleks tagatud nende metsade loodusväärtuste säilimine. Nursipalus on juba raiutud tänaseks üle 100 000 tihumeetri metsi, üle 1000-hektarilisel alal, ilma mõjude hindamiseta. Senised kohustused loodusväärtuste hindamisel, näiteks vääris elupaikade inventuur, on olnud aastaid täitmata. Veeseire andmetes on näha, et norme ületatakse. Kuues. Pevkur avalikusele. Nursipalu rahvas saab väärikad hüvitised. Tegelikkus. Kaitseministeeriumi ametnikud käivad järjepidevalt ja ühe kaupa kodudes inimesi mõjutamas oma kodusid ja maid müüma. Inimesi survestatakse, neile valetatakse võimalike tingimuste kohta. Näiteks kinnisvara avalikes huvides omandamise seadus kahos ei võimaldagi tingimusi, mida inimestele pakutakse. Ametnikud omavolitsevad inimeste kinnistutel, saadavad ilma loata hindajaid, kes ei lahku ka omaniku nõudmisel. Makstav hüvitis sõltub väga palju inimese teadlikusest läbirääkimisoskustest. Riigi poolt ei ole inimestele mingit juriidilist abi. Tegelikult ei saa ka kahost rakendada, sest piir ei ole paigas. Ja kaitseministeerium ei suudaks põhjendada, miks just neid kinnistuid on tingimata vaja omandada. Seepärast ei ole ka ametlikku menetlust. Ostmüük tehakse kokkuleppel, ütlemata inimestele ausalt, et tegelikult neil puudub kohustus müüa. Mõjualas elavatele tuhandetele inimestele ei olegi mingit abi. Kuigi Pevkur on sellest avalikusele rääkinud. Lugege lisaks Facebooki lehtedelt MTÜ Meie Nursipalu ja Nursipalu kaitseks, kus juures seal levis see samune postitus, millele ennist viitasin, kus Anneli Reigas jäägas, kuidas koheldakse isegi väikseid lapsi meie meditsiinisüsteemis ja kuidas Margus Tsahkna ja Hanno Pevkur on aidanud ühe väike lapse mõrva kinni mätsida. MTÜ Meie Nursipalu on teinud tänuväärset tööd. Kel vähegi võimalik, palun toetage nende tegevust jagades veebilehel ja Facebooki lehel jagatud infot. Samuti on teretulnud rahalised annetused. Vastavad rekvisiidid leiate kodulehelt. Kohut käimine tundub lootusetu, kõik süsteemid korruptsioonibakteriga saastunud, aga vähemalt saame seeläbi protsesse aeglustada, leevendada selle jõhkrääri mõju oma rahvale ja loodusele. Omavalitsusjuhid kahjuks hoolivad rahva heaolust täpselt nii palju, kuni tuleb piir ette. Piir nimega nende isiklik heaolu. Nii võetigi vastu raha ja anti sõjaarditele täpselt nii palju kui küsiti ja mitte meie julgeolekut silmas pidades. See julgeolekujutt oli ainult idee maha müümiseks. Anti täpselt nii palju, kui Ameerika küsis oma baasi jaoks. Leevendusrahad pidid kogu jubedusele kaunima kuvandi andma.
aga Võru vald näiteks annab 20 000 eurot sellest samast Nursipalu leevendusrahast Osula kooli direktorile, reformierakondlasest Antti Ossisele auto ostmiseks. Võrumaal on enamus koole, kus pole ei koolil ega direktoril oma autot. Sõidetakse oma autode ja oma isikliku bensiiniga töö ja kodu vahet, nagu suurem osa tavainimesi. Neid näiteid, kus raha liigutati ja liigutatakse just poliitikute heaolusse, on veel. Neid üles loetlema ei hakka, pritsumajadest kõik sugu muud asjad. Toimuvale annab eriti võika maigu Sõmerpalus elava Elari kirjutatu. Elan täna Nursipalu piirist 1,2 km kaugusel ja igapäevane müra kostub tuppa. Aknad ja maja värisevad, süvenemist nõudva töö tegemine ja keskendumine võimatu. Õhtuks on närvid läbi ja olen võpatanud isegi pastaka kukkumise peale. Ammugi siis auto ukse kinni löömise peale. Üleval korrusel lapsed nutavad paugutamise ajal. Majas elab kolm last, neist kaks väike lapsed ja kolm täiskasvanut. Tegemist on puitkarkas majaga, seetõttu see kõigub ja vibreerib kogu aeg, kui paugutamine käib. Lugesin siit, et valdadele on määratud rahad, neljale omavalitsusele 10 miljonit. Mis meetmed oleks meie hüvanguks võimalik valla riigi poolt kasutada enne, kui päris oma sünnikodust ära Tallinnasse kolimiseni jõuan? Sõmerpalu lasteaia ehitamine ei ole lahendus meie probleemidele. Ise olen mõelnud, et prooviks remonti teha äsja renoveeritud korteris, et aknad võiks 3-4-kihiliste pakettide vastu vahetada ja seinad saaks seestpoolt teha paksemaks põhuplaatidega. Aga see kõik maksaks raha ja oma taskust seda summat võtta ei ole. Tegelikkuses olen oma viimase 10 aasta säästud kõik siia alla matnud ja majas on absoluutselt kõik renoveeritud selle 10 aasta jooksul. Viimane investeering oli katus, circa 40 000. Suur paugutamine hakkas pihta Suur paugutamine hakkas pihta circa 3 aastat tagasi. Oleks seda ette teadnud, oleks teistmoodi plaanid seadnud. Rohkem majasse investeerida ei taha, aga tundub, et olude sunnil peab. Ainuüksi aknad ise maksaks circa 4-5 tuhat, aga kas müra muutub? Talutavamaks pole garanteeritud. Kindlasti poleks garanteeritud vibratsiooni vähenemine, sest maja kõigub ja täna mul pole ruumi, kus kipsis pragusid poleks. Kas muldvalli loomine harjutusala või lõhkemisala ümber on plaanis? See vist natuke aitaks? Mingi talumistoetus, remonditoetus? See, kui räägitakse oma osalus 50% akende toetusest, siis ma ütlen, et see on vale. Põhimõtteliselt piltlikult öeldes, kaevab riik ümber meie maja sügava kraavi, laseb selle vett täis ja ütleb, et vaata ise, kuidas saad. Mis variandid on ja kellega sel teemal suhelda? Eerik sai vallast vastuse. Seal seisab, et Võru vald saab hüvitist 148 524 eurot. Sellest 20 000 annab volikogu MTÜ-dele täiendavat toetust. Ei mitte meie Nursipalu MTÜ-le, siin nemad ei saa sentigi. 20 000 maksab reformierakondlasest direktori auto. 5000 eest teakse Sõmerpalu järvere kergliklusteele elektriprojekt ja ülejäänu 103 524 euro kohta hakatakse välja töötama korda, kuidas hädalised saavad sellest 103 524 eurost toetusest raha küsida. Ühes varasemas saates jagasin arvutuskäiku, kuidas iga kannatava kodukohta oleks toetus vähem kui 200 eurot. Aga meedias sõigati 500 000, jagame inimeste vahel ära ja oi kui palju saab selle 160 eurot millegiga eelarvega üks pere siis aknaid vahetada, fassaadi renoveerida, müra välja ehitada. Ameerika baasiga kaasneb müra, kahju meie tervisele ja loodusele on aga ainult üks osa probleemist. Mitte vähem oluline on juriidiline pool, millele viitamine tõi kaasa püüdluse mind meedias ära tühistada. Saan sel teemal siiani kirju, et mis sai mu politseisse kutsumisest. Ma sain aru, et midagi on mäda, kui hakkasid levima jutud, et liitlasväelased on toime pannud vägistamisi. Selle peale avaldas kohalik väljanne politseipoolse kommentaari, et ühtki vägistamisjuhtumit pole aset leidnud. Mitte ühtegi! Kuna minul isiklikult oli selleks hetkeks jõudnud info ühe kindla juhtumi kohta, teadsin, et politsei valetab. Hiljem laekus vihjeid veel teiste juhtumite kohta, sealhulgas Tallinnas Briti liitlasväelase poolt toime pandud seksuaalkuriteost 8-aastase tüdruku suhtes, seda infot jagasid vanemad isiklikult otse suheldes.
Ma olin varasemalt juba kuulnud, mida sellised baasid on mujal maailmas kaasa toonud. Imestada polnud tegelikult ruumi. Naiivselt ette kujutada, et meie süsteem ei lähe kinni mätsimise teed nagu mujal maailmas, polnud võimalik. Julian Assange on nende kuritegude paljastamise eest ränka hinda maksnud. Kui see teema peaministri visiidiga seoses uuesti suuremat kõlapinda sai, lugesin ajalehest, et politsei soovib minuga kohtuda. Paar päeva hiljem sain politseilt Facebookis kirja, kus kutsutigi. Palusin ametliku kutset, kus oleks märgitud ka miks ja kellena mind kutsutakse. Saingi kirja meilile, aga mitte ametliku kutset. Leppisime kokku kohtumise 21. maiks. Saatsin 3 küsimust, et oleks selge, kas minuga kavatsetakse suhelda ausalt või on eesmärk edasi mätsida. Uurija keeldus vastamast. 20. mai hommikul kirjutas uurija, et neile ikka ei sobi aeg kohtumiseks. Teavitasin sellest juristi. Pärast lõunal kirjutati, et ikka sobib neile see aeg. Selle jantimise peale ütlesin, et kuni ma pole saanud vastustama teabe nõudele, ma ei tulegi. 7. mail esitatud teabe nõudele sain vastuse eile. Kuna tänane saade on juba pikale veninud, ei hakka ette lugema oma teabe nõuetega selle vastust. Seedime seda veel juristiga ja jätan selle lahkamise järgmisesse saatesse. Inimesed on kirjutanud ja tänanud, et sellele teemale tähelepanu pöörasin, sest neid liitlasväelasteks nimetatavaid on nüüd linnapildis oluliselt vähem. Suvi turistid liiguvad, kui nad oma silmaga näevad, mis kvaliteeti me kaitsevõime tähel kinni maksame, tekitaks ju küsimusi. Samuti on oht, et kui sama süüdimatusega jätkatakse, kinnitavad kõik edaspidised sigadused, et Kertul oli õigus. Ja politsei roll pole mitte meie teenistuses olla, meid kaitsta, vaid hoolitseda, et Eesti ja Ameerika sõjaäri saaks edasi kesta. Selline sai 40. vabaduse hääl. Natuke masendav võib-olla, aga vabaduse üks lahutamatu osa on ausus. Reaalsust eitav positiivsus ei aita positiivsele reaalsusloomele mitte kuidagi kaasa. Tuleb tunnistada toimuvat ja vastavalt võimalustele liikuda paremuse suunas. Kõik hääd ja järgmitse kõrrani!